Supe que era una mala idea en cuanto entré. No por el lugar, era acogedor, con su cálida madera y el olor a canela, sino por él, Jake, mi viejo amigo, mi casi amante, el chico que siempre me miraba como si supiera exactamente lo que estaba pensando. No nos habíamos visto en meses. La vida se complicó, o tal vez simplemente lo dejamos pasar, pero cuando me envió un mensaje, café, estoy en la ciudad. Dije que sí antes. Me convencí de no hacerlo y ahora, aquí estábamos. 2 tazas enfriándose entre nosotros. La conversación se deslizaba a ese ritmo tranquilo. Siempre habíamos tenido su rodilla rosada. La mía bajo la mesa solo una vez. Accidentalmente y me erizó la piel. Tomé otro sorbo fingiendo no darme cuenta de cómo. Su mirada se detuvo en mi boca. El cielo se oscureció. El trueno retumbó bajo y perezoso. Se acerca una tormenta, dijo asintiendo. Hacia la ventana, tarareé, recorriendo el borde de mi taza. Supongo que deberíamos irnos pronto. Pero ninguno de los dos movió el aire entre nosotros. Nos espesamos con cosas que no decíamos. La forma en que su pulgar golpeaba la mesa, nerviosa o impaciente. No pude notar cómo se me aceleró el pulso. Cuando se inclinó demasiado para coger el azúcar, entonces la lluvia comenzó a golpear contra el vaso. Jake sonrió. Y así de repente, la tensión estalló. Me reí. Él rió y por un segundo también fue estúpidamente simple. Solo 2 personas, una tormenta, y una decisión que debería haber sabido. Me puse de pie, compitiendo contigo, la primera gorda. Las gotas de lluvia caían como un reto. Un segundo, estábamos dudando bajo el toldo del café. Al siguiente, corríamos por la acera. Mis sandalias resbalaban sobre el cemento mojado. Su risa resonó mientras nos metíamos en un callejón estrecho. Cofres respirando. El sonido rebotaba en el fuego. Escapes y tuberías de desagüe goteando. El refugio repentino lo hizo todo más íntimo. La lluvia caía a cántaros justo más allá de nuestro escondite, creando una cortina brillante que difuminaba el mundo exterior. Mi vestido se me pegaba como una segunda piel. De repente, demasiado delgada. Su camisa se había vuelto transparente sobre sus hombros, y vi una gota trazar la columna de su garganta antes de desaparecer bajo él. Cuando extendió la mano para apartarme un mechón de pelo mojado de la cara, sus dedos se posaron en la yema del pulgar y rozaron mi pómulo, luego mi labio inferior. Una pregunta. El callejón olía a ladrillo mojado. En su colonia, algo cítrico y cálido. A pesar de la tormenta, mi respiración se entrecortó cuando se acercó. Su calor corporal, cortando a través del frío, la lluvia había lavado todos los límites cuidadosos que habíamos mantenido mientras tocábamos un café. Sus palmas se posaron en la parte baja de mi espalda, atrayéndome hacia mí, hasta que pude sentir el rápido latido de su pulso, donde nuestros pechos casi se tocaban en algún lugar más allá de nuestro espacio oculto. Una bocina sonó, la ignoramos. Su nariz rozó mi sien, luego la curva de mi mandíbula, su aliento caliente contra la piel refrescada por la lluvia. Cada terminación nerviosa cantaba con su cercanía, con la eléctrica posibilidad de lo que vendría después. La ciudad rugía a nuestro alrededor, pero en ese momento la tormenta solo existía para acercarnos. El primer roce de sus dedos bajo mi dobladillo empapado envió un rayo hacia mi columna vertebral. Sus manos eran cálidas, contra la piel fría por la lluvia de mi cintura, se movía con lentitud deliberada, como si memorizara la topografía de mi cuerpo. Las ásperas yemas de sus dedos trazaron la depresión sobre mi hueso de la cadera, y mi respiración se atascó en algún punto entre un suspiro y un gemido. El callejón, las paredes se apretaban a nuestro alrededor, sus ásperos ladrillos rozando ligeramente contra mis hombros desnudos. Su boca encontró el sensible hueco bajo mi oreja, su exhalación caliente contra las gotas aún adheridas a mi piel. Me arqueé hacia él sin pensar, mis dedos retorciéndose en su camisa húmeda mientras sus dientes rozaban, no lo suficiente para marcar, solo lo suficiente para hacer que mis rodillas flaquearan. La lluvia había oscurecido su cabello, los rizos se aferraban a su frente mientras se apartaba lo suficiente para sostener mi mirada. Sus ojos estaban casi negros en la tenue luz.
sus pupilas abiertas con la misma hambre que se enroscaba en mi vientre cuando su pulgar pasó por mi labio inferior. Saboreé agua de lluvia y algo más oscuro, embriagador. Su otra mano se deslizó por mi caja torácica, deteniéndose justo debajo de la curva. De mi pecho, una pregunta, mi respuesta. Un escalofrío no tenía nada que ver con el frío. En algún lugar más allá de nuestra escondida guarida, la ciudad latía con vida, pero aquí, en este momento suspendido, el único ritmo que importaba era el ritmo compartido de nuestra respiración, el lenguaje silencioso de las yemas de los dedos, prometiendo promesas a través de la lluvia. Piel resbaladiza, el áspero ladrillo se clavó en mis palmas mientras él me apretaba contra su cuerpo, una línea sólida de calor contra el mío. El agua de lluvia goteaba entre nuestra piel conectada, convirtiendo cada roce en algo eléctrico. Su boca trazaba la columna de mi garganta, cada beso con la boca abierta, enviándome temblores que no tenían nada que ver con el frío del aire. Sus manos mapeaban mis curvas a través de la tela empapada de mi vestido, la tela adherida y transparente, dejando poco a la imaginación. Cuando su rodilla rozó entre mis muslos, jadeé, la fricción enviando chispas bailando tras mis cerrados párpados. Los sonidos de la ciudad se desvanecieron en un zumbido lejano, reemplazados por el latido de mi pulso en mis oídos y el sonido áspero de su respiración. Sus labios encontraron los míos de nuevo, esta vez con un anhelo que hizo que mis dedos se enroscaran en el sabor de la lluvia, y algo únicamente suyo llenó mis sentidos mientras sus dedos se enredaban en mi cabello, inclinando mi cabeza para profundizar el beso. Cada punto donde nuestros cuerpos se conectaban se sentía como un cable eléctrico, su pecho contra el mío, sus caderas presionando con insistencia, como su pulgar rozaba círculos enloquecedores en la parte interna de mi muslo. Cuando se separó para dejar un rastro de besos a lo largo de mi clavícula, me arqueé contra él. Mi espalda se apartó de la pared por un instante antes de que la gravedad me atrajera hacia atrás. Su gemido bajo vibró contra mi piel mientras mis dedos se abrían paso bajo su camisa, explorando las duras llanuras de su abdomen. La lluvia continuaba su ritmo implacable a nuestro alrededor, envolviéndonos en nuestro propio mundo privado, donde no existía nada más que esta desesperada fricción perfecta entre nuestros cuerpos. La lluvia se suavizó hasta convertirse en un susurro, mientras permanecíamos sus frentes tocándose, respirando al unísono irregular. Sus manos aún temblaban donde descansaban sobre mis caderas, ya fuera por el frío o por las réplicas. No podía distinguir el aire entre nosotros, pesado con el olor a pavimento mojado y calor compartido, nuestra ropa se aferraba a capas arruinadas. Recorrí la lluvia resbaladiza las líneas de sus hombros, memorizando la forma en que sus músculos se tensaban bajo mis puntas de los dedos. Su exhalación se estremeció contra mi sien, labios rozando la línea del cabello, algo demasiado tierno para nombrar la tormenta lo había arrastrado todo. La pretensión, la vacilación, la distancia prudente que habíamos mantenido durante años. Lo que quedaba era crudo y silencio, pulsando como el ritmo lento de nuestros corazones. Él me levantó la barbilla, su pulgar rozó mi labio inferior hinchado, la mirada en sus ojos, oscura y satisfecha, ligeramente extraña, envió un nuevo tipo de calor, a través de mí. No hacían falta palabras, ninguna era necesaria. La forma en que sus brazos me apretaban, decía, todo, esto cambia las cosas. Una lejana sirena aullaba, atrayéndonos de vuelta a la realidad. El callejón ya no parecía un secreto, el mundo solo un húmedo pasaje entre calles, pero cuando entrelazó sus dedos con los míos y me jaló hacia las luces brillantes de la ciudad, lo seguí, sin dudarlo. La lluvia había parado, nuestros pasos resonaron en el pavimento mojado, hombros rozando, manos negándose a soltarnos. En algún lugar detrás de nosotros, una farola parpadeó y luego se mantuvo firme, proyectando nuestras sombras entrelazadas, largas y llanas, contra el brillo